Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinayto yung programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat nga tinga ti aldaw, parin dito nga aldaw ti Lunes, Agosto 1, 2022, kakailian. May danong ka na kayo, ti sabali pa parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dari bagayam yon ni Robert Berto de la Cruz, kadwa ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno di kasta agdadanggay tayo apo para kadi ti damdamag nga intay manen pagsisinukatan ti kapanpanunutan. Umunan to apo nga intay pagsasaritaan di kitay nagagaget nga daan kadi kitay pagtaraknan ti nagduduma nga klase apo iti ayop kasi ti manok, kalding, pato, rabbit ken sabsabali pay. May isang farm po ti bisitain tayo. Idi dito yung daway, manipo na po ijay Marcos Ilocos Norte. Nga dito ket kukwa ni Mr. Rudy Mar Taklan. Gagiyem ken kabsat. Idi sa bali nga bangir, agraira po wenno agado ti uong, mushroom. Gagiyem ken kabsat. Ti kadi pa nagsida iti mushroom ket makapasaya at unay. Wenno adamit di kita idati wenno idating na. Nga saan nga nasayat iti salon at ti may nga tao. Padaanan nyo ni Dr. Alan Taylan gagiyem ken kabsat nga mangilawlawag kada tayo iti epekto ti panagsida iti uong aglalo no malabsan. Sa bagay, amin na banag no nalabes dakes gagiyem ken kabsat. Iti sa bali nga bangir pagsasaritaan tayo pa po diti pupusin ti dati Presidente Fidel Valdez Ramos pimusaya po iti Malem Kalman. Hindi ito may nga Pinoy, EJ Singapore, gagiyem ken kabsat nga naapektaran ti monkeypox. Monkeypox, dito pagilian tayo nga Pilipinas, dito ay public hospitals, isagsagana na po, dito ay rooms nga pangakomodaran, wenno pakaipanan, dito ay posible nga maapektaran, iti dito nga sakit kalpasan, nga adda na po, dito ay apektado, iti monkeypox, dito pagilian tayo nga Pilipinas. Iti sabali nga bangir, sa nga gasot nga Abu Sayyaf gagiyem ken kamsat dagiti simuko ijay sulo anati kayat na nga paneknek detoy wenno digiti kadiket kas kadigitay akusasyon nga adda digitay mapilitan laeng nga sumuko gaputa puwersar nga maitududa nga isuda ket supporter wenno isuda ket miyembro tinasao nga grupo nga kas kariri na paspasama kinapo iti sabsabali nga lugar pakiramanan ti probinsyate nga Ilocos Norte nga adda digiti napilit nga simuko nga digitoy ket sympathizer wenno digitoy ket supporter digitay New People's Army. Dagitoy ken sabsabali pay tintay danon idi lasud ti maysa nga oras nga panakaidanon ti programa tayo Damdamag ni Berto. Ngayong kasangwanan na po, intay pagyamanan, di kitinayat nga tumultulong ka na tayo para iti panakaidanon ti programa Damdamag ni Berto, ken ti programa Tina Palabas. Thank you very much, iti CB Farm, Meno Kalawagan, Belisario Farm, manibo di Baris Besding, Ilocos Norte, babaeng ka na Mr. Dado Belisario, ken ni Ma'am Jeanette Belisario. Pagyamanan tayo pa ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines, manibo di Department of Agrarian Reform ti Ilocos Norte. Ni Ma'am Erlinda Ferminhu di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Kastapay iti panagyaman tayo, kaya ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, manipo di Wayanay, Hawaii. Ni Mrs. Millie Espirito Agtarap, kaya Mr. Joe Agtarap, manipo daw iti Iba Beach, Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Kilala, iti Curimaw, Ilocos Norte. Ni Edwin Ancheta, manipo di Toronto, Ontario, Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lealis General Hospital, iti number 121, Zay Flores, Buenos Aires Flores Street, Lawag City. Kastapay nga agyaman tayo iti kini Engineer Neil Jose, ti Pugad Lawin North Courier Service, nga da iti sa Balintawak Street, dito syudad ti Lawag. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos.
kung saan ang panlasa mo'y concern ko. Siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City, Sauyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House, Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House, Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian, pare ti dinto malipatan na panagraragsak iti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurure digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy po ti programa tayo Damdamag ni Berto. Iti dito yung gundaway. Guest tayo po ni Mr. Rudimar Taclan. Tapno di kasta i-share na kada tayo po dito Balaygi
nga panangirugi na po iti farm na di Jai Bantay integrated farm gagayim ken kamsat na intay amwen na po digiti sikreto na ano kasano apo nga napaduras na ti nasao nga farm gamin na usong-uso ka dito apo dito adda alaga na manok, adda alaga na karnero, kalding to include baka, rabbit ken sabsabalipay. Siguro wagas dito yung titao tapno ti kasta adda livelihood and at the same time agserbi iti may isang pamilya wenno may isang tao. Okay, Mr. Taklan sir, naimbag nga aldaw mo. Thank you very much iti ited mo agundaway nga makainuman da ka i-share mo deti balaigi nga panangirugi iti deti nga kastoy nga pamastrekan wenno pamataudan na Mr. Taklan naimbag nga malem. Good afternoon sir. Paki-open yung camera mo sir. Okay sir, okay. Mr. Rudimar Taklan sir, good okay, yan, okay. So sir, naimbag nga aldaw mo, thank you iti mo gundaway. Tapno maka-share tayo kaditi sikretom, kaditi farm mo, kaditi viewers tayo. Apo Taklan, naimbag nga malim mo. Naimbag nga malimat sir. Yan kadigiti viewers mo. Naimbag nga malim tayo kami na po. Okay. Okay, sir, anat tinang whisking ka or nangudyok king ka tapno ti kasta irugim ti kastoy nga aktibidad despite nga empleyado ka iti oda bukod mo nga trabaho, Mr. Taklan. When sir idi panawen nga data ijay abroad kas may OFW. Dadigitay time nga mapampanunot tayo nga for good tayo ket dapat ada sustainable nga pangalaan tayo ti pagbiag. And di nagawid tayo di 2019 just months prior to the pandemic. Na injuswap tayo nga rod detoy at nanaala tayo nga sang kabasit nga daga rolling hills nga kuna tayo ijay Bakara. And year before that, 2 years prior to that, naalay ito yung masang kabasit nga dagapay dito yung asidagmat lang ti location ti pagtayangan tayo dito yung Marcos. Ket kunak kasla napintasa nga datay nga mismo ti mangpataod ti agserbi kada tayo ta ammo tayo no mampayad da magatang ammo tayo nga dagiti mailaklako kada tayo magatgatang raw ingredients kang kanin tayo kathan nga teko na tayo sobra han nga adda yung sobra ti mainayon nga pestisidyo kada insektisidyo nga makaperdi ti salon at tayo. So nga enroll tayo dito yung venture and aside from that di sobra tayo nga ma-produce iso ti i-share tayo ilaklako tayo kadigiti karuba tayo kandigiti dadumamit nga agayat nga sumrakmet iti agrikultura lalo ti livestock production nga kunana. Okay. So sir, anat mostly, anat ikang runaan kasi ado digiti at alaga yo, ada rabbit, ada kalding, ada manok, ada pato and different breed ti manok. So ano yung pinaka kasla masulit DJ ko na tayo nga return of investment maka-abroad ngayon sigida. Apo Taklan. Nakita tayo aglalo time ti pandemic sir kita DJ manok ti agbatong ti piyak ti DJ certified tayo ngamin nga grower ti dominant ZZ ti breeders tayo piyak nga naggapo DJ Europe DJ Czechoslovakia. So DJ tinangrugyan tayo and at the same time nagala tayo mat kadigitay heritage chicken nga kunada digitay dadakkel manok digitay Jersey Giants and the likes Rhode Island Reds Bird Plymouth Rock kunada BPR nga kunada tay burik
And also detay Peking duck. Iso ti ado nga na lako tayo di miyembro nga ro diti fire department ditoy Lawag City. Ket isuda ti nang nangruna nga kliyente tayo during that time ta gulpyanda di produce tayo mapyakibit. Iso nga isot nakita tayo nga na medyo napintas. Sa digitay ko sir, digitay 3 months to 4 months ay dandan agitlogan. Isot maibos nga listo. Ta digitay dadto mga nga agayat mat nga mang padas ti panagtaragan. Kahit da ti dandan agitlogan ta di da pay kabisado nga kunada ti panagpadakkel ti biyak which is isot ka delikadwan nga parte ti panagtaragan iti manok ken pato. DJ from day old up to 3 months to 4 months old. Okay. Adda digiti pakangkangigak dito adaan ti taraken nga manok nga DJ egg na lang, DJ itlogan ket pwede nga mabawim DJ daily nga pamakan mo kada kwadan. Is that true? Apo Taklan? When sir DJ itlog especially idi hamping nga uning ngimmato ti feeds mo temat nga dito sudden nga increase ti fuel prices trigger na ti panagnato met ti their farm inputs, feeds, and tayo dumapay. Iso nga napintas idi ta although DJ laying mo kat average ka ibagam latang 115 grams per day ti malakom itlog maminsan ay ti kanin na agitlog ti maminsan ti may sangal daw malakom more or less ti ROI mo sir ti may sang itlog is at that time was average ti 3 pesos. Okay. So you have different breeds iti manok. Hamet nga aglalaban wenno agpipinner digiti nagdiduma nga breeds ti manok nga alalagaam or nagsisina da Mr. Taklan? Nagsisina da sir. Okay. Digiti breeders tayo sa gagaysada ti na partition di jayanda. And kastamit the GJ agit itlog at the 3 months at the 2 months kasi sir agsisina da GJ yung ti maobserbar ko kit once nga agigidanda nga mapisaan and pagigiddan nga ibrood tayo padakkelan nga piyak nga kunatayo pandan tong aglalaban aging gana nga dumakkel da sir ore digiyak kawitan kada kawitan ore bisa sa bali nga breed. Okay. Gusto sir kayo ti pagpapisa or mismo nga digiti manok yu ti mang pisa ka digiti at the incubator tayo sir. Incubator, oo. When the incubator tayo, talo peket the incubator tayo o 5 idi yung inlak dedi da duma nga ina. Siyak nagarami di da duma, deti lang dakkel ti ginatang ko. Di da duma inlako kunta damit mga yat and dakkel deti nala tayo deti 550 capacity so 550 minsan nga salang although ante pay na maximize ta ante matagpapista ti kasjekado. Narikat mati mang patanay ka di PPX. Okay. So kayat nasa pagka ore different breed ti manok no naggigidenda nga napisaan kay nagtitipon da saan da nga agsisinipit or agpapalot Apo Taklan. Hamat sir, iso kinaobserbar ko nga may isa. Although kung may ako nung makita kaya breed dan 1 month pa lang makita mo breed dan dapat digitay ko nata yung auto sexing dito malasin mo te kapis-pis pa lang malasin mo no lalaki mo no babae DJ Piek hangin mga ko isinsina pag sisina ito idan mga 1 month old or
to 3 months old at most. Kasi, Okay. jet ko nga kuan paglalasinak digitay sa basabali nga breeds, itipong pagtitipon nagto digitay papanan. Okay, okay. Okay, so mostly mas adad dati ano yo, kaditi panag papisa uno panagtaraken ti manok compared to other pets. Hamet sir, pati dito yung rabbit tayo, iso ti may sapit at tanga wata adumet ti umay gumat mangin mong bingbingay, gumat gatang digiti kids tayo, digiti babasit nga ko nga rabbit tayo. Yan digitay umay gumatang digitay pangpartin, digitay 3 months above the age na usually kat 3 months ti kay masan na 3 months to 6 months di kay masan na nga asidain. Okay, okay. So what about digiti ducks, pato? Normal lang yung gagangay lang nga panagtaraken or ada diti techniques nga aramatin nyo Apo Taclan? Dito pato sir is totally different kay manok. Dito pato is practicean tayo ko nato yung wet feeding. Tay nabasa DJ danumak DJ feeds and daw kaki tuyo and bola tay aso lang ako tayo no duma tay trunk ti saba irirat DJ tapos ti may ina kayo yan kanenda. Okay. Okay. Okay, so digiti from chicken, duck, then kalding, rabbits, awan met ti madlaw yung defekto di kaadada iti may sa compound, Mr. Taclan. Kaya sinapo dyan sir awan met ti ko tagsisina damit ti pagyanan. Although ijabantay akit agtipon digijay ganso, di pabo, di pato, and digya kalding mo kanda pa'y tumipon o daduma. Awan mayat DJ kung makungko na nga cohabitation da. Talagang handang lalaban. Mayat sir. Okay, okay. Ano sir, talagang knowledge you or nagadal kayo may panggep iti patanor ka digiti kasto nga taraken na Mr. Taclan o experience lang or ada digiti inat-attendaran nyo seminars or workshop inline iti dito nga trabaho? Umuna sir, passion siguro. Okay. Idiubing tayo. Isumati ko tayo at agtartarakan tetigal ding idin ubing tayo although tepe tagtarakan di sa basabali pa nga nga ni malidi awam ti means tayo di nga kuapay and idi sunguro di inyo swat ko dito nag-attendar ti seminars nga about poultry production. Online kan digitay inatendar ko face to face although medyo nanginabasit ti sirda amin investment data ako na tayo. Okay. Okay. So deti farm yo DJ a complete address deti farm yo ken ana digiti or agar awat kay kadigiti tao nga customers yo may aggatang or may mang pasyar kasi parang no kita digiti pictures ket kasla tourist spoten dapat ti yo jayan na rest house yo jayan na Mr. Taclan sir. Wen sir, ati pakasarakan dito sang kabasit nga kubo tayo, mga kubo ko na kami na ito daya lang tiwa. Eskwela ti elementary school dito Dakiwag along Ragas National Highway dito Makandia Ragas. Okay. Yung dito sa dito awagan tayo iti ano bang tawag doon? Alabaan, di ba? Alabaan hindi naman. Yan. Kasi taga dito father ko eh. Okay. So di Jai, before di Karayan, is that before di Karayan? Abay lang dito irrigation sir, no? From the National Highway makikita di Pubo Jelino na.
Yun pala. So, amok gayam ti umayakon. Okay? Okay. So, sir, visitors, kasi ando di kiti farms, especially piggery, together with poultry, limitaran dat tao nga mapan, especially kada nga sitwasyon tayo. But kayo, open lang, nga umayda, di kiti customers yo. Wen sir, open lang. Mhm. Open air man tamat nga kaslayan. Okay. Tadi kita do mga medyo kulob sa Mhm. makita tayo mo ti sitwasyon almost am amin nga umaymat pumaspasyar di taga dito mat lang Ilocos no te. Meantime, so open lang sir and teko na yung kasila resort may improve mi pa lang although mga rubrudi pa lang. Ison to siguro ti papanan na no adan to ma-improve pa sir da dinaramit tayo nga sang kabasit nga pagdiusan nga madipay nalpas hindi na complete and dagiti ito siguro kalding tayo iti bantay ipastay tayo amin sumadama dito pa paubrak dito pagyanan dito kalding tayo dito eastern part dito naala tayo nga lote dito. Okay. Ano yung design? Yung design sarili nyo or talagang adati nailatang nga disenyo para iti pagyanan di kiti taraken nga kalding Apo Taklan. Sarili tayo latan sir nga designan and base ka di kita kwaten di kita naobserbaran tayo na since hindi nang rugi tayo before pandemic ang kuna. At tikwan na obserbaran tayo yung karakteristik di GJ tarakan tayo no ana ti kayat da ken ana DJ mas napimpintas nga panagplaster da no manganda ken no diti agay ayam da. Okay. Ano yung kada gitoy wet season tayo. We have wet and dry season na. Ada kadi digiti changes ti wagasyo nga mang taripato kada giti nga tarakenyo kada giti nga panagtutudo Mr. Taklan. DJ lang kalding sir ta mote kalding ang kagura na ti dandanom nga talaga. So instead nga iwar tayo as early as possible han nga DJ traditional nga way ti panagtarakan ti kalding kapintasan is no na magadidero tantap no malisyan ti panag diarrhea DJ kalding and may araminan dati pagyanan nga tay way above the ground. Minimum siguro is 1.5 meters. No di tayo man magwantaan nga dalusan jay rugitda handang agsakit gapo ka DJ alingasaw DJ rugitda nga DJ ammonia which is the cause of DJ panating DJ kalding kan DJ panagmamayudan ton ultimately. Okay. Sir, thank you very much once again. Iti Dio Agundaway nga makainuman da kayo iti dating aldaw amok adu digiti agayat nga kastoy iti even me adu digiti taraking ko da karnero kadu ba manok but parang nawili ako dito sa diti makitkitak nga post you kada digiti surroundings when aglawlaw dito adu digiti ketchup nga ipadanon especially ti panang invitaryo kada digiti customers nga mayat nga umay gumatang kada digiti tagilako yo nga napakan o pinadakkel yo dita. Go ahead sir, go ahead. Kada kay amin kakabsat nga mayat nga may pumasyar open tayo nang kasla di pandemic nga limitaran tayo lang itatan kakabsat apo open tayo no kaya duty may pumasyar o may agavail ka digiti share tayo nga produce tayo adot available tayo adda week old 2 weeks old month old 3 months old nga piyak tayo, nga manok tayo. And adda pa'y bingala tayo, di kita eksarsarak ti bingala, or di gilikaw nga kunada. Ado pa'y tikits tayo piyak tayo. Rabbit, adda rabbit tayo so magmamano nga yung nakareserve dyan duman. Dalaw may mga pick up na po. No, kahit yun, may kipumasyar, tapno makita yun, no, kasano ti pa nagpatanor tayo, kada kito'y taraken tayo. Okay.
Okay, sir. Thank you very much once again, Mr. Rodimar Taclan. Manipod po iti Marcos Ilocos Norte. Yun, ha? Okay, the viewers tayo, thank you. Karite agmubuya ka tayo ni Delia Mariano Ramos dito sa Sulsuna, may classmate. Especially, kanda kay amin na po dito si Chugamben, Barangay Juan, Sulsuna, Ilocos Norte. Good afternoon. Ni Ma'am Mili Espirito, thank you very much. Ni Hill Paraiso, EJ Apari, guwapo. Thank you. Hindi pa nagbibuyam. Tay kanakak nga ni Ruben Tabarnero Jr. Thank you. Ni Julia Sherwin Asio, ni Richard Compuesto dito Manila. Ni Apo former Mayor Alex Kalukag. May samit Apo nga naayat iti panagtaraken. Especially Apo iti panagtaraken ti Baka. Ni Arnel Ancheta, EJ Italy. Ni Ma'am Fredes Quezada dita California. Ni Sir Bong Sanchez, ti Vegan Airport Manager. Maraming salamat po sa sa panagbibuya. And thank you for watching Laika Viernes ita syudad ti Tugigaraw. Thank you very much, Met. Kadi sumaganad nga sponsors tayo. Iti programa tayo Damdamag ni Berto. Kaya kastamit tayo ti programa tayo tinapalabas. Thank you very much. Kani Pugad Lawin, iti Pugad Lawin North Courier Service. Nga masarakan iti Balintawak Street, diti syudad Tilawag, babaen kani Engineer Neil Jose. Maraming salamat po. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de la Elisa General Hospital nga masarakan iti 121 Zay Flores Street, Zacarias Flores Street, dito syudad Tilawag, pasit ti Barangay 5. Thank you very much, Matt. Kani Edwin ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ni Edwin Anchete, iti Toronto, Ontario, Canada. Ni Ma'am Mili Espirito Agtarap, kani Mr. Ju Agtarap, Manibud Iba Beach, Hawaii. Ni Onopre Durupan, dita Wayanay, Hawaii. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Ma'am Erlinda Ferminhood, Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Get well soon, Ma'am Erlinda. Medyo mahina si Ma'am Erlinda. Ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines, the Department of Agrarian Reform dito Probinsyata ng Ilocos Norte. Thank you very much. Kenti CB Farm, Iribares Best Dingras, Ilocos Norte. Babayin ka na Mr. Dado Belisario, kani Ma'am Janet Belisario. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos, iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay.
bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurure di agisem karidi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukuha kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy. Ti programa tiyo, Damdamag ni Berto. Gagayim ken kamsat. So, di apo, ti biyang ni Mr. Rudy Mar Taclan, dati Ijay Bantay Integrated Farm. Gagayim ken kamsat. Ado apo diti agisem, nga agtaraken iti kastoy bat hanggula kami nadamag. Di financial, kasano ti kadakkel ti punan. And at the same time, nga tao ti kasapulan. But mabalin met apo nga sulo tayo nga trabahuin detoy. Depende lang, limitaran tayo lang apo DJ kaado, DJ ka DJ taraken tayo gagayim ken kabsat sanmit siguro nga amom nga may maysa ka no dududwa kayo lang ken ni bakit mo ni anak mo ngem adumit unayen DJ alaem nga taraknen gagayim ken kabsat banag nga saan nga umiso apo nga agbuybuya mag-age tayo numanod DJ kasapulan tayo. Okay na. Okay, tidete gundaway mapantemit apo karili sa baling nga topikos tayo. Especially apo di mahilig iti uong di kiti seasonal nga makmakan ipon uong kada sabsabali pay gagiyem ken kabsat ada kadi makapadakes nga makapadakes kadi iti biyang ti salunat ti uong gagiyem ken kabsat. Okay, tidete gundaway sa nga ili tayo manin apo ti doktor ti Damdamag ni Berto ni Dr. Alan Taylan manipod apo ti St. Camilos Dilelis General Hospital ti Siyudad Tiluwag. Dok, naimbag nga malim mo. Thank you manen itidad mo agundaway nga makainuman da kay tidetoy nga aldaw dok. Yes, Sir Robert, naimbag nga pagmet aldaw. Okay, ita pa nagtutudo talaga nga ado ti uong ore ti biyang ti Facebook isulat magitkitam nga maipupos malaksi ti kanayon nga aftershock ti gingined doktor. So is there any ada kadi komplikasyon ada kadi dakes nga epekto iti bagi ti tao ti panangan or sobra nga panangan iti mushroom or uong doktor? When Bombo ay Sir Robert amoy dati oo nga minapoket at dati nagyan sometimes dati
toxins nga muna tayo, no? Dito amatoxins, ada gyrometris, ada ocelerane, no? Toxins dagito nga implicated, dagito fatal nga mushroom poisoning, no? Mhm. Abuti na encounter tan sa Robert nga tartaray na hospital nga ada dito makmakanda nga oo nga dito wild nga oo nga mapandan alayan yan ti moyuket dito sidikti solsoler tayo ada dito tubtubo ngoon Mhm. oo ng mga kasligo siguro idin, no? At ngayon dito ko nata yung nga toxins nga talaga nga makaperde ti sa lungat ti tao lalo no handa mo DJ kuana di kalidad na di mushroom di ko malalain daw. Okay, okay. Okay. So, timas, kasi ada kan, nakalatang, uong, ada cultured, ada digiti talaga nga magabot ko na yung maala ka dito arubayan, kabakiran, sirsirok ti kayo. Dok, timas, mas, pinaka-safe ka dito nga uong, doktor? I think napipintas tayo nga kita ito kay cultured noong, no? Digiti cultured namin na si Robert talaga nga digiti ket napili nga talaga nga han nga awan onay ti kunata yung sigurado nga ka J level ti toxins na, no? And sumarsarulo siguro digiti kunata yung nga nakadelata mas nakita pa digiti digiti ket decontaminated digito yan si Robert, no? So digiti I think tigwang and alwadan tayo digiti kwa tayo na maalala tayo digiti arurubayan tayo digiti maalala tayo banbantay, no? Tiko na ako na dahil tartaray dito nga saksakit buksit na agpakbakwa, no? Magit bagbagi na magit trikrik na so possible nga ang epekto na kadakwada. Okay. Ano nga minti linaon or content ti uong kunada nangato ti uric acid na and sabsabali pa doc. Well, aside from DJ nangato ti uric acid naglanon masobrahan ta si Robert, no? Na-mention na tatay, no? Talaga nga digiti uong ako natayo kay adda digiti toxins na hanga kaya ti bagi tayo wenuhaan nga talaga nga mayat nga kanin, no? Di kita nga minuong ket siyempre makuha tayo, no? Matrakar tayo lalo ket nasanay tayo nga iampraw, no? At di kita hallucin at di kita kung kuna tayo nga hallucinogenic, no? Di talaga maka paulaw, no? Di kita toxins ta kun natin manen psilocybin, no? Dito hallucinogenic na tinagat yung medical term na toxin na sa Robert Ket psilocybin, no? Dapat dito kung tayo nga talagang dito panunod tayo, no? At dito bali di panunod ti mesa nga tao, no? So ti content na medyo at dito musimol nga punada, no? So sa bali nga toxin, sa bali may ti epekto na yun ti mesa nga tao. With that, karita sa bali nga toxin, maala ka di lugar or different nga lugar nga pakagabutan or pagtubuan ti uong, Doc? When possible, tiko natin DJ kuanad variety na sa Robert, no? Ada talaga dito variety ti kung dito amo di kalidad na. Maano ang nga eksperto at dito lang lakay ang muda ket pili ti pugong kada dito nga panaweng ket basta no makita nga dagtubo pugong kita liklikod ket taltalon ket mabaling kwenta ta baka dati ket naalala na gito yan yung dinamit na mo nga magbali nga sa bali nga varieties na gito yan ang bali met di kalidad di na dito mo no na di klase. Okay. Ada ka di advisable since ibilang tayo safe na yung uong but yung mga contents niya nutrients doktor ada ka di level or kaado ti rumbeng i-take or si daen ti may nga tao when it comes to uong or mushroom, doktor? Wala mo yung apo ko natin data hindi na set pa din ng ato giti content na giti nga uong. Hamen nga advisable nga nga talagang aduunay more than 1 cup data uong, no? Aduunay DJ no more than 1 cup ta at ko natin tatayen naglalo no di ang po kalidad na uong. Talaga baka damarin na yung mali.
Okay, okay. Doktor, since may sakaditi may bagbaga nga nangato itibiyang ti mushroom is uric acid. So ana di kitay sakit nga possible nga i-trigger or pakarwen ti uric acid, especially uric acid nga gapo iti mushroom. Well, Sir Robert, very common dito gouty arthritis, no? Dito nga talaga ti kunata yun nga uric acid na, no? Paglalo no masabayam dito kunata yung akutong na yung mas dito sa bali pa yung klase ti uric acid. Aming nga nga kunata yun, no? Oong, tarong, rabong, balatong, utong, bagoong, no? At kita ti halos tarong, Okay. masobrahan kay aming agapili ti Sir Robert talaga nga nangato ti uric acid content na. Okay, okay. Another text question dito. What about high blood? Trigger ka diti panagsida ti uong doktor. Kung ano ti dok? High blood. Hamet nga ka jay nga maka-trigger. Hamet actually nangato ti uric acid ti no tama lang jay kado na Sir Robert. Unless talagang Sobraan. sobra talaga nga mahala ka. Okay, okay. Okay, kadigiti nga al daw, kas ko nagitatay, medyo kontaminado tayo, especially ti pollution, ti daga, doktor. So, is it possible nga ma-adapt DJ pollution, DJ uong? Kasi ilang lang, mga 2 inches lang ating tangkad ng uong mushroom, doktor. When nag-face to data bombo ay Sir Robert, no? Talagang agbali ngamin ti daga ti panawenin, no? Tansi dito yung aming kontaminado, i-building te digiti haan nga matunaw yan ti daga like plastic, styrofoam, digita, no? Digiti pa face mask tayon, kada plus face shield, sa i-building te lata nagbasura. So mabalin nga agbali digiti kakwanan, no? Digiti surroundings tayo, digiti ko na tayo nga bio diversity diti agbali kuma diti sistema kumadado ti abono hanang napintas ti ani no ang abono nakakaslay din nga ano ka jeti kado ti abono so mabali no apektaran na Sir Robert. Okay, okay. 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 Yung process mushroom, mas yung doktor can digitay digitay cultured, mas safe. Well, Sir Robert, I think mas safe dito. Ito dito talagang napili nga variety nga para consumable. No? Okay. Okay. Doktor, since dating aming ket seasonal, kasiguro di jeti iliw mailiw ti tao. Ada ka di ma-share tayo di pinaka safe nga pa naka-prepare ti mushroom, especially di kita magabot ti ararubayan wenno kabakiran na kabambantayan na doktor. Sir Robert talagang when mailiw ti tao, laluhan lang ang data no. Kaya lang masapol tayo met nga kitain di pinaka variety na kun natin no ang isa na yung agalalat yung ay sa pinakita kan kay nga basta-basta nga kanin no. Di pinaka-prepare na the usual met Sir Robert no dito mapaborekan, madalusan, may babad, ti danom, kapno no may cut DJ rugit-rugit na. I think DJ met lang kadagiti ket fungus nga rod no. DJ ket fungus nga adayan ti law-law tayo tano natayon narugit o kontaminado dito nga makmakan ket na epekto na talaga kadwan na ma-encounter ko nakarod ket gastrointestinal symptoms dagiti talaga suyod da bakbakward da maditibuksit da so di siya ti possible nga epekto na nohan nga napindas di pinakaluto naman yan or nga napintas mismo di variety na or napintas pinakaluto na si Robert no talagang dito ket nga napintas di variety na kung natin nga ada toxin na nga didaan mo ay talaga nga maapektaran da. Okay, ada digiti na basbasak nga mabalin pa mangitunda ti panakaulaw or panag-collapse doktor. Didi ka di toxin ti possible nga ngaramid king ka or mabalin nga mapasamak king ka ti kastoy? When Sir Robert ko natin na digiti variety ti uong depende di variety na kung nakmanin ada digiti hallucinogenic nga kung natayo.
DJ hallucinogenic, talaga nga pagulawin na kasi talagang sa kalate agam ang mga ko Sir Robert, no. Di mo mo ti mapaspasamak talawlaw mo. Babaling nga pwede kita dumakit sa tumtumpaw ti Rignada, no? Okay. So di kita magbaling apektaran na di pinagpanunot ti mesa nga tao. Okay. Doktor, thank you very much once again. Itindad mo agundaway na ma-informaran ti tao, especially di kita mahilig iti uong. Kasi ado di kita magkitkitak, ado di kita mangipupos 600 per kilo, 700 per kilo kung kunada, Dok. No, dapat di kita kahit mga idanon, may panggapiti dati, Dok. Please go ahead. When po na-mention din namin, mahal lang ang Sir Robert, no. Pati di kita kung natay ang tukak, no, at hindi mahilig di tukak, alwadan tayo, duman din ang experience ko, dahil yung pinagtutudon, pangan ti tukak, adot nagsoy-soyot kada nagbakbakwar, no, so nga, talagang alwadan tayo, uri, di kita kung natay ang itlog ti buos, no, di kita abal-abal, di kita aros-aros nga, tikin-kinan tayo tinapalabas, nananamdag peso, Sir Robert, kaya medyo da peligro na ti salungat tayo, na yung pag bigat tayo, ay mali tayo minapo. Okay, maraming salamat, Dr. Alan Taylan, manipadaw ti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti Zay, Buenos Aires, Flores Street, dito yung Ciudad Tilawag, Barangay Feba po, dito yung hospital ni Dr. Alan Taylan. Thank you very much po, Doc. DJ, gagigim kay Amsat ni Dr. Alan Taylan. Amoy, adamin tip kanyak, wag na lang, gagiyim ken na kamsat, wag na lang kasi hamukan nila nga i-anon ko na but in bagada kanyak. So before nga manayunan kasi, but according to Dr. Alan Taylan, addan di na itaray iti hospital da nga digit ti sinagabada gagiyim kay kamsat. Urisak mahiligak awan ket di kalman nagsida kami manen na ti uong ken marunggay plus ano na ba yung impanda sabong ti karabasa nagabraw kami apo di pasukin di kalman nagpasir kam di pasukin sinarungkaran mi ni Ma'am Erlinda Ferminhood di naglikwan nga nakapsot gigiyim kay kamsat so nagsida kami ti kasjay nang itugot ni Mrs. ko iti uong then marunggay then sabong ti karabasa ayon sa talagang but before apo ngimediada kami jay medyo agpampanunutak ngamin ada na i-feed kanya nga ada may isa nga tao nga medyo sabali ti nagresultaan na apo di pa nagsidana nakaadunan sa iti nagsida iti uong gagayim ken kabsat so nga napanunot ko nagsapsapulak pa apo idi malem ti nutritionist but awan ti masapulak so nagdependarak manin apo ken ni Dr. Alan Taylan na nga nang konfirmaran na met of the air bigat sarita kami talaga adu gitay maitartaray dito ospital nga masubraan ti agsida ti uong together with rabong kuna ni Dr. Taylan iso nga mabaling ka di i-share ta dok kuna ketwen kuna namet gagigim ken kamsat so dahan-dahan hinay-hinay apo idi pa nagsida iti uong gaputa no malabsan sa bagay amin met apo nga banag no malabsan ket dakes ti epekto na di ba yung kanta ni Brian May yung dating miyembro ng Queen diti kantang too much love will kill you. So even foods, too much food will kill you. Gigiyim kay kamsat. So nga dahan-dahan amo kadto diti aghilig ni Ma'am Ellis nakitak di post na di kalman in tortured ko ti gimmatang kuna na ta mailiwak nga agsida iti uong kuna na. Okay lang siguro na yung konti lang na isut ado gagiyim kay kamsat ngem no alunusem met tanileng tanga uungin nga more than 1 kilo nga minen apo agad sus Maria Josep dakes and base iti orek mapatilmon ta uong gagiyim kay amsat dakes and epekto na o kita nyo ni Dr. Alan Taylan kuna na adon kinumpirmaran na nga adon digite na isirek ni itaray iti hospital na gapo apo iti sobra nga panagsida iti uong gagiyim ken kakabsat. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito,
makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo, ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adantay ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi kada kayo, umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar kada kayo, ti Blue House Prexon 2 Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy. Ti programa tayo Damdamag ni Berto. Ada sa nga gasot apo nga Abu Sayap, miyembro ti ASG at ti ken supporters dati si Muko iti Sulu, gagiyem ken kabsat kariti opisyal. Dagiti si Muko nga Abu Sayap ken nakasamit ten supporters ket inaipresentar da apo ken Interior and Local Government Secretary Benhur Abalus, kasamit ten ti PNP officer in charge nga ni Lieutenant General Vicente Danao, ije ken ni Sulu Governor Abdus Kurtan ken iti maysang simple nga seremonya apo ije patikol Sulu idi idi aldaw nga isusuko da kinuna ni Danao nga nangisuko digiti nagduduma o simuko digito manipod ti nagduduma munisipalidad ti Sulo ang pakaibilangan ijay Indanan, Umar, Maimbong, Panamaw, Talipaw ken ijay Patikol. Insuko da pa ti agarup 20 ket 2 nga nagduduma nga klase ti armas kadagiti otoridad gigiyem ken kaamsat. Idi para kay panagsuko gagiyem kamsat ket may kan digito iti Enhanced Comprehensive Local Integration Program when i-clip babenti gobyerno ken makaawat da iti financial tulong ken kastamit ten pagbiyagan dati ket may lubog apo ti i-clip digiti kwalipikado nga benepisyaryo may ipasigurado ti seguridad cash assistance nga 50,000 pesos ken turong para iti panagbiagda. Sa nga pulo ket 5,000 nga mobilization expenses ken may paaypay kadakwada tinayon nga kantidad kasukat ti panangisuko da iti paltugda. May bilang kadagiti Simuko ket ti alias Satar agtawin do patapulo ket maysa ken timmi po na po di Abu Sayap na surok nga 10 atawenen tinapalabas kalpasan nga maulbod isuna nga naikaryan nga sumayaat iti panagbiag na. Okay? Gagiyim kay Kamsat. Amuyo apo even dito Ilocos Norte numalagipyo nagbali na po nga parang red tagging na dito idin gagiyim Kamsat even Padi common tao dating opisyal gagiyim kay Kamsat adu digitay naalallukoy nga naalallukoy nga sumuko. Dayon na nga pagdaksan
DJ tao nga titakdir na sa anak met nga supporter, sa anak met nga rebelde. Api nga kastoy laingin ti panang ipipit da kada tao kanyak. Yung mga ganon, gigiyim kayong kabsat nga orila aglulwa jay taon, na dapat di amamok, nagikat pa di asawanan, kadiji pagtrabahuan na, gagiyim kayong kabsat gaputay bagada, nga DJ trabaho ni bakit na, gagiyim kayong kabsat, keta frontage, apo, nga pag-agawat iti suporta outside support from abroad or balasyo tao, tapnon isuti rangtay bridge nga maited karigitay rebelde gagiyim keng kabsat so but amok DJ nga tao at talaga paglikodan na apo di kitay kakastoy so dito apo di kitay kakastoy kitain nyo ada i-clip may i-clip yung i-clip apo dito ti programa nga mangited apo iti pagbiyagan or na putar nga programa ti gobyerno tapnon ti kasta maipaayan ti pagbiag wenno gunguna parang gunguna na yon parang premyo dan dati enhanced comprehensive local integration program wenno i-clip babaen ti gobyerno agagiyem keng kabsat detoy na ito na inaarami da po tapnon ti kasta mga lukoy kadigiti kakabsat nga limihis iti danana gagiyem ket kimuntrada iti gobyerno. Ngem saan niya gaputad dati kastoy gagiyem kakabsat. Hanggoy bagbaga nga kastoy ti pasama kay Jesus but adda di iti kakastoy na po nga nagbalin nga problema. Ti maysa nga tao saan lang nga may maysa saan lang nga dududwa saan lang nga taltalo gagiyem kabsat even padi adda di iti padin nga na itudo nga isuda ket miyembro, ti rebelde, sympathizer, supporter, anyaman, nga balikas gagiyim ken kabsat. So dito kunak kaditi programa ti gobyerno gagiyim ken kabsat nga adda di kitay mangusar kadagitoy para maipromote wenno maipakita nga adda accomplishment adda nalpasda gagiyim ken kabsat. Banag nga saan nya umiso kasano na apo ni tao nga mailanlandayag simuko ti kastoy ti kaaduna ije kastoy nga paset ti probinsya gaputay suda ket na ikaryan gaputay suda ket kayat dan ti mang suporta ti gobyerno kayat dan nya arakupen ti programa ti gobyerno yung mga ganon ngem ti gayam likodan DJ napilit digitay tao nga mangarami diti kasjay babaen iti panangusarda kadigitay militar nga mapan mangharharas mangbutbuteng wenno mangipangpang takadakwada nga dapat saan nya kasjay apo ti maaramid rumbeng nga saan nya kasjay apo ti maaramid haan nya kasjay apo ti linabag linaon digiti kakastoy nga programa nga kas kadeto i-clip gagiyem ken kabsat nga mangipaay iti financial assistance kadagiti tattao gagiyem kabsat iti enhanced comprehensive local integration program saan nga kasjay apo iti ti voluntaryo dapat nga lihitimo nga isuna miyembro isuna supporter gagiyem ken kabsat saan ket di apo nga maharas mabutbuteng, maipangpangta, maipipit, gagiyem kay kabsat di tao tapnon, umadu di kitay maipresenta apo, kada kitay nangangato nga opisyal, nga di gito'y ket simuko immarakop dan kano, kasla nagsublida na po, iti salinong ti gobyerno, manipod, iti pan na kayaw awan, when sisyasida, na isyasimyasida, iti na ti gobyerno gagayim keng kamsat dapat ka di agko na gaput ka dakkel apo di kwarta nga maipapay ket napimbinta sapay ka din ti agbalin na rebelde kaysa di agbalin ka nga law abiding citizen gagayim keng kamsat tano sumuko ka may kang katikas 50,000 pesos nga pagbiyagan sa nga 10 ket 5,000 pesos nga mobilization expenses at dapay sa bali nga kantidad depende di ka nga ti kalibre ti armas nga isukom apo nga agbuy-buya yun yung mga yung mga reklamo sa bali pa di reklamo nga isuda haan nga pudpudno nga sympathizer saan nga subsudno nga supporter saan nga pudpudno nga miyembro ngem isuda na pilit na butbuteng na harharas na ipangpang tagagayim kay kabsat iso nga impresentada ti bagidan iti sango ni opisyal nga kasla simukudan nga kasla pudpudno nga miyembro dan kasla subsubpudno nga sympathizer wenno supporter dan digitay marakattigid
wenno rebelde kakailyan. Napintas nga ro dapo ti kasta nga pagbanagan ti programa imbes nga ipateg ti tao di programa ti gobyerno kagura digiti ado gapu apo ta amuda nga adda napilpilit at buda nga adda digiti naarami dapo nga hokos-pokos tapno maala digiti kantidad or makabagimet digiti sabsabali especially digiti akin author iti isusuko digiti kastoy nga tao wenno digiti kakastoy apo nga maitudtudo nga miyembro supporter digiti kakastoy nga grupo. Okay, awanin na po tinabati pa nga oras tayo deti nga malem para iti programa ti Damdamag ni Berto. Deti apo ti pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control, Maki Paulino Agustin. Ibati minapo tinatalinay nga malem ti Lunes te amin sa Sabada, agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan di paspasama kinibugod kayo alubar, identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag wenno paspasamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payang ti gundaway, iti dito yung programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket may isa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Kaya ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may isa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasa masugat. Tinapalabas.
baliw nga kablawan da kayo papagayam iti nagasat nga malim ti Lunes, primero iti bulan ti Agosto 2022. Dito di bagayam yun ni Robert De La Cruz nga makadwayo iti may nga oras kastamiten iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Da kami ti bangyawis tapnon agdadanggay tayo. Parit sa bali manen nga surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat. Ngayon tay ibasa iti programa Tina Palabas. Ngayong kasangwanan papagayam, ngayon tayo ipatangatang, winurugyan nga ibasa, dari surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biag kinayat. Pagyamanan tayo di tinayat nga tumultulong kada tayo iti panakaidanon dati nga programa. Thank you very much ken Engineer Neil Jose iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street diti Siyudad Tilawag likod ti Kapitolyo Provincial. Agyaman tayo pa kini Dr. Alan Taylan manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan iti 121 Zacarias Flores Street dito Metlayeng Lawag City. Agyaman tayo kini Ma'am Elis Tamayo iti Barangay number 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kini Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Ni Honorable Mayor Edward Buyet Kilala iti Curimaw, Ilocos Norte. Thank you very much kada Mr. Ju Agtarap kani Ma'am Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan manipod ti Wayanay, Hawaii. Thank you kani Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Ma'am Erlinda Ferminhu di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines iti Department of Agrarian Reform ti Ilocos Norte ken ti CB Farm wenno Kalawagan Belisario Farm iti Barangay Baresbes Dingras, Ilocos Norte babaeng kada Ma'am Janet Belisario ken ni Sir Dado Belisario. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto balipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat.
Blue House, Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Isurat ngin ti padayawan, nga ibasa iti deto nga malem, papagayam, ket surat ngin patulod. Ti may sa pagayam, nga kayat na iti paawagan, iti nagan alenon, iti tangatang. Naisaguda iti surat ni pagayam tayo Lenon, tinapalabas ko, Manong Robert. Kablawan ka, kapsat ko, itinagasat nga malim mo. Kastamit din iti co-pilot, wenno kadwam iti studio, nga pakaibasaan dito surat ko. Sapay kumata, da kayo itinasayaat nga kasasaad. Pakairamanan din, di kiti so amin nga agbuibuya, ken dumdum nga giti dayto ya programam, Manong Robert. Tiburidek kada kami nga talo nga kakabsat. Nupay na kurapay ti pamilyami. Adday diti agar-ari a pamatig. Wen respeto pamatig nga makitkita mi nga imbes wenno makitkita mi ngin kamtuladen kadagiti naganak kada kami. Ngamin inot nga nagkirpa. Tinaurno sa langin-langin, iti pamilya, iti panagbalbalo, iti ugali, ti amami, Manong Robert.
Nagdawag ti amin palawagek. No kasano nga nagkirpa day diragsak. No kasano nga nang langeb ti langit. Nga naibatog iti ayan mi. Ti amak, tinauna kadakwada mi tatalong agkakabsat. Iso ni Daniel. Ti inakit ni Caridad. Ni Daniel nga inauna kadagiti talong agkakabsat. Isuti naturturan para iti itutulong iti amana wenno amami alakay. Wen kabsat ko. Gaputa adda arapa apda nga rumangay saan niya babaen iti panagturpos iti adal. Nagsakripisyo ni tatang nga timulong kadagiti dadakkel na. Tapnon ti kasta maikanda iti mas napimpintas nga biyag ti panaglakay ken panagbakit dagiti naganak kadakwada. Saan da nga nakaturpos iti adal aglalalo ken ni tatang gaputa idi kanon makaturpos ti elementarya. Timulongen iti amana. Tapnon ti kasta maidanon da iti eskwela digiti duwa nga inaudi a kakabsat na. Ngem napaay da nga makapagturpos da iti kolehiyo. Aging kakabsat nga napanunutan kano ti sumarunuken ni tatang nga ni Uncle Wilson ti agaplikar nga mapanidya abroad. Gapuy ti daytoy nga kalikagom na kinasarita kano ti apumi alakay ni tatang nga isaldada ti gudwa ti taltalunen da. Tapno usaren ni Uncle Wilson nga mapani di balasyo tao. Imanamong ni tatang ngemingkid daw da iti nang salda nga isuda metlay nga agama timang talon wenno mang trabaho ngem itedda ti rumbeng nga abang iti paset ti daga nga naisalda. Nagkantigasat ni Uncle Wilson nakapani di balasyo tao. Napalalo kanu nga ragsak idi datatang. Wenno napalalo aragsak datatang ken ni lolo. Gaputa mabali na makatulong ton ni Uncle Wilson kadakwada. Ken tinamnama nga ited na ti kantidad nga nakaisaldaan ti daga. Tapnon ti kasta masaka ket agbalin metlaeng nga pagbiyagan. Pagbiyagan ti pamilya kang runaan na ti pamilya ni tatang. Ili ba naglabas ti aldaw na panunot met tinaudi a kabsat da tatang nga ni Auntie Aida ti mapan met ti balasyo tao. Gaputa saan pa'y nga nasaka ti muna nga kagudwa ti taltalunen da nga daga. Insalda manen ti apumi alakay ti sabali pa'y nga kagudwa. Akayat na sa wen ti si bubukel mataltalon manong Robert maisalda aminen. Tapno makapani di balasyo tao ti buridek da tatang nga ni Auntie Aida. Kasti mo na nga naisalda kabsat ko, damit laing tatang ken ni lulo timang talon ngem agabang da iti rumbeng iti nang salda. Kasmet ken ni Uncle Wilson, napagasatan met ni Auntie Cynthia nga nakapan iti balasyo tao. Ket kas ti kari ni Uncle Wilson, kastamet ti kari ni Auntie Cynthia. Nga dita nga, ipawit na babaen iti sweldo na, ti pangsaka iti naisalda nga daga. Ken tumulong para iti panagnamay met ten ti biyag. Ti apumi abakit, ken apumi alakay. Naglabas digiti aldaw, awan tinatungpal kadagiti kari. Nailansa digiti kari, aglalalo ti pannakasaka digiti daga. Nga naisalda tapnon ti kasta, talunen metlaeng, ti amak ken ti apo kalakay. Dituyen manong Robert nga, nagbalinen niya, managpungpungtot ni tatang. Nga da kami ti kang runaan niya nagdasilan, ti panagpungpungtot wenno
panagbusbusor na iti aramid digiti kakabsat na. Tinauna nga kakabsat ko, Manong Robert nga ni Manong Dennis. Gapu iti kastoy nga aramiden ni tatang. Pinagsarding na kami nga agadan. Kang runaan na digiti duwangin inauna. Nga na Manong Dennis kani Manang Aida. Dita nga nakapungtot ti inauna kabsat ko. Pimanaw iti pagtengan mi gaputa. Saan meten nga maikanatad ti aramiden ti amami. Nupay narigat nga talaga ti obligasyon digiti naganak pare ti panagadan. Nasken ka di nga no adda problemam ket isu ti pangibukbukam iti rurod wenno pungtot mo digiti kapamilyam manong ko. Dayta ti nagbalin nga takder ni Manong Dennis. Ket kinunana nasaysayaten no pumanaw iti balay mi. Tapnon ti kasta mapanen agsapol ti pagbiag na. Ket biyagen nan nga sulsulo ti bagina. Dayta ti kang kanayon nga ibagbagana tunggal adda digiti rinnikyarda ken ni tata. Nga pudno met tinungpal na gaputay ti maysa abigat. Saan min nga masapulan ni Manong. Awanen kabsat. Nangibati ti surat nga para ken ni nanang nga kinunana. Mapankano iti Manila. Tapnon tikas na sadyain nga agtrabaho. Ket mailiklik iti mabalin nga kanayon, wenno mailiklik iti mabalin nga dakdakes nga pagtungpalan, ti kanayon na panagrikyarda ken ni tatang. Nakasangit ni nanang idi mabasa na ti ababa surat ni Manong. Ket sinidir na ni tatang. Makita mi ta Daniel. Nagpanawin ti anak mo. Mapangkano ni ti Manila tapno sadyayan nga agsapul ket biyagen nan nga sulsulo ti bagina. Detoyen ti bunga ti kinaulpit ken kinaungit mo kadakwada. Balikas ni nanang. Ngem simmong bat ti ama ket kastoy ti balikas na. Kasta ti tao. Numalpasan nan ti pada nga tao. Ure penaganak ken kuana. Panawan nan. Mabali na kasta ti kapanunutan ti anak mo nga ni Dennis. Napadakkeltan. Mapani nagsapol ti paraking kuana. Nga kasti napasama kiti pamilya. Kasti naramid digiti torpe nga kakabsat ko. Narudwa kami langin kini Manang Aida nga detisidong datatang kini nanang. Adda digiti gundaway nga mas asya nakiti inami gaputa aglulwa nga makalaglagip. Edi inauna nga kabsat mi nga ni Dennis. Kumusta nga tayo ti kabsat yo? Nasayat ken natalgid nga tamit laing ti ayan na. Mariribukan na kanak ko. Mariribukan ak. Balikas ti inami. Simungbat ni Manang Aida ket kastoy, tisungbat na. Detiket ngamin ti dakes ken ni tatang. Diya mo no, apay nga datay ti pangibukbukbukan na di pungtot na kadigiti kakabsat na. No apay nga di na kasarita ti ama ken kasarita ida nga day ti sa balingan pagilyan tapno ti kasta makapaglilin na wag da. Anya ti Paano ti koneksyon tayo ti napasamak iti pamilyada? Apay nga da tayo ti pangibuntunan na iti pamabalaw ken rurod na kadakwada. Nasking ka diti kastananang. Sungbat ni Manang Aida. Saan na ka makaununi kabsat ko nga mangbuybuya kadakwada? Ni nanang nga napnuan ti limdo ken liday. Gapupay lang iti panagpunakaw ni wenno panagpanaw ni Manong Dennis. E dinto nga ni Manang Aida nga kaslamanid sidir. E di sa ano umiso nga ugali ti amami kada kami. Kabsat ko. Diyakam mo no sinno ti panigak. Tutupak wenno kanunungak ka di ni Manang Aida. Wenno makipagladingitak ka ni nanang. Agsinsin nublat ti tatalyaw ko kadakwada. Digiti aktuasyon. Wenno lang ti rupa da.
iti day di agundaway. Agingga nga, naburak deta nga sitwasyon, iti sumangpet ni tatang nga agtupak-tupak. Iti unig ti balay mi. Ninanang tinaguni ket kastoy, ti balikas na. Anya maninaya Daniel ti kapungpungtut mo. Agbubuteng lati tao ken ka. Kinuna ni nanang. Makapungtuta ka talaga. Himay ti nang salday ti daga, ti jedaya ket kunana nga. Umay nanto kanu bantayan ti pan nakagapas wenno pan nakaapit digiti irik. Tapno masigurado ken yawid na nga sigud ti abang. Kasta mamitlaingin timbagadi di kalman iti. Akinamyana na talo na namulaan. Tila unay ti problemak. Kakaasya kag bambanog gabuto sa amete na makatulong datatanggen ni nanang. Ngem, mangnamnamalatan digiti nang salday ti daga. Hanak ti salbag digiti nga kabsat ko. Awam babainda. Sandalaingin na maasyang ka na kami. Nagmurareg ni manang Aida nga nakangeg iti balikas ni tatang. Ditoy nga napaspas nga napansimrek iti kwarto na. Iti basit balay mi, Manong Robert. E dinto nga syakit nagalaludoy ako na pimanaw. Ngami na mga ta syakbet ti pagbaletikan ti pungtut ti ama. Wenno ti amami. Ngem sakbay nga makadayo kiti ayanda ken ni nanang. Hoy Lennon, sa dino ti papanam? Ay, mapanak laeng di tarwartang. Kino na ka mabutbuteng? Anya to bra imi tirwar. Saan ka nga tumulong iti unig ti balay? Pwes, mapamunto ilinong di kiti taragen ha. Mapamu ida ipan iti sirok ti dakilamangga nga pakailinlinungan da. Ken iripasa mi da iti murumor. No saan mangruot ka? Tapnod da serbim nga mapakpakan iti detyo balay. Nalawag! Uwentang. Laik-laing ti jacket ko kenti jogging pants ko ta mapana kong tatang. Kinunak kabsat nga napalalo ti buteng ko. Ginawat ko ti kumpay nga nakasaluket. Iti mismo nga diding ti balay. Kabsat ko idi maalak ti kumpay intarengteng kon tinapan. Iti ayan dagiti taraken. Nga inmandar ni tatang nga iyapon ko wenno ilinong ko ida. Nga mikakida iti kanenda. Bayat ti panagal-alak iti kanen digiti taraken mi. Dito'y kabsat nga mapanpanunot ko ti sitwasyon mi iti pamilya mi. Anya dahituhin nga nagbambanagan ti pamilya mi. Mawatak-watak kami sa amit aminen. Pimanaw ni Manong Dennis. Ken marikriknak. At damit plano ni Manang Aida nga pumanaw iti balay mi. Diyos ko. Apay nga da kami ti nagbalatikan deti nga problema. Apay nga da kamitin nga. Awan ti amuna ti agikarkaro iti. Saan niya nasayata na pasamak. Kinapay nga. Kastoy laingin ti kinapungtot ni tatang. Apay nga saan nga di ti kakabsat na ti kasarita na. Intanta na mitim nga kabulon ti panagkarkararag ko bayat nga agripri pasak. Wenno mangruro utak, Manong Robert. Kasangwanan nga ituloy tayong ibasa deti surat ni pagayam tayo Lennon. Pagyamanan tayo digiti sumaganad. TCB Farm, wenno Kalawagan, Belisario Farm, iti Barangay Barisbes, Dingra, Ilocos Norte. Thank you very much kani Parpo, wenno Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines, manipo diti Department of Agrarian Reform, Ilocos Norte. Thank you pa kay ni Ma'am Erlinda Firminhu di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte.
Diyos tagngina ken ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Miss Millie Espiritu Agtarap ken Mr. Joe Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Buyat Kilala iti Curimaw, Ilocos Norte. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zacarias Flores Street, Lawag City. Ken ni Engineer Neil Jose iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street, likudan ti Kapitolyo Provincial. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, sa Uyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di iti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong di siyudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurure di agisem kariri daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na.
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Bueno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Naglabas pa real daw, nagtultuloy, ti saan nga nasayaat nga sitwasyon. Iri pagtaingan mi gapiti problema ginubway, ti pamilya da tatang. Nalpasen ti panaggaapit, naterterang kami kaninanang nga timulong kanitatang. Gaputa ko nana nga, masapol at tumulong kami ti isupay ti may pabulibol wenno may tangdan. Kadagiti, o may makigapas. Ngamin ko na nga, agabang kami kanulangaruden, mangbulibol kami pa'y kaditi aggapas. Nakapugpugutin ti inak, nga tumultulong para iti panagani wenno panaggapas manong ko. E dinto nga tikabsat ko nga ni Manang Aida, ket isumet ti para estimar iti balay. Umay met iti taltalon no kasta nga mumalem tapno tulugan na ni nanang nga mangistimar ka iti irik. Kang runan na ti panakadalos di gitoy. Santo manen muna nga agawid ket mapan naman ni sagana ti pangrabi. Kasta ti nagbali na biyag wenno sitwasyon mi. Ngem saan kami latta makapudno iti napungtot unay nga amami. Idi maurnos di iti apit agdudukot manen di tatang. Saan ko mga kastoy ti kaadot ti apit no? Saan tayo nga nagabang? Ken masapul lamang tidakpay kada tatang ken ninanang kaputa. Masapul damit ti agserbi kada kwada. Adda kumamit may ilako tayo nga. Irik nga apit tayo nga saan laing nga ti para kada tayo no? Saan tayo nga nagabang? Talagang nga buisit di kito kakapsat ko. Awanti, palabra di honorda. Aging gayta, awampay tinpawit da nga pangsaka kadagiti daga. Baka pungto taklaunay. Inasit ganti inak ni tatang, ket kasto iti balikas na. Sang kaunay nga agpungpungtot Daniel. Detamit latan nga kanayon ti. Pagpungpungtutam, amangantay so ti pakaisarsarакам. Api ngamin nga, saan mo nga tawagan wenno kasarita digiti kakabsat mo tapnon ti kastakit. Malawlawagang kano anya ti rason nya saan dapay nga naipawit ti pangsakayo iti daga. Nagasat kay ket di ata saan nyo nga ininteresan. Ti laeng abang ti maitited nga interes ti kwarta wenno kwarta nga naalayo kadakwada wenno nangisaldaan nyo kadakwada. Ket pangaasim ka di Daniel. Saan na kami nga iramraman nga pagpungpungtutan? Awan ti amumi ti saritaan nyo agkakabsat ken di kiti naganak ken ka. Isu nga, saan mo kumangayaw awid wenno? Saan ka nga agpungpungtot wenno saan na kam nga iramraman? Ita pinagsarding mo di kiti anak mo iti panag-adal ta. Anya pa'y nga rodita ti masakbayan da. Balikas ni nanang. Adula unay. Siyak manin titimulong ka digiti duwa kakabsat ko iti panag-adal dangem. Anya tinapasamak. Nagsarding damit laeng. Nadigdigan napanday iti abroad. Insaldami digiti daga. Nga maging kayta. Awan nga pulos ti. Panangikaso da tapnon ti kastakit masaka nga. Agres resulta iti basit nga apit wenno matalunak. Kinunana. Dayta nga rod.
Apay nga, dagiti anak mo ken siyak ti agi karkaro iti deta. Mga asim. Saan ka kumanga? Wenno saan kumanga dakam ti pangidas ilam ti pungtot mo kadagiti kabsat mo. Panangipalawag ni nanang. Ngem saan niya dimngeg ni tatang ket rimwari ti balay. Wenno rimwari ti inaladan. Ket dito'y nga dimi ammon no sa dinno ti papanana. Ilimaysa nga malem, agtutugawi din ni tatang iti sango ti balay mi. Adak met iti sa anunay nga adayo ken kuana gaputa isagsagana kon ti bagik nga mapan mangilinong kadagiti taraken. Wenno mangyapon iti pakayap apunan da. Inasetgan ni manang ni tatang ket kastoy ti balikas na. Tatang, kasangay ko into no bigat. Mabaling ka di nga. Mangluto tayo man laeng o relang no pansit. Ngamin ket umay ka no digiti gagayim ko nga karuba tayo. O reason to laengin natin pagsasangwan mi pakairamanan ti soft drinks. Kaslagpak pakaasi ti kabsat ko iti amami. Dito'y nga kaslanalpeng ni tatang iti nangig na kiddaw ni manang Aida. Hanya nga pansit torpe. Ilutwang ka ti pansit. Igatangang ka ti karne. Di tayo pala sidayan ngim tayo palamot mo iti sa bale. No kayat mo, ninyugan ti lutwek para keng ka. Gaga. Kinunana sa nagwagne sa pimanaw. Uri lakas la natatalman niya ana ti kabsat ko a babae. Makitak ti panagluana. Ngamin inot ti addang na nga simrek iti balay. Ket nadlaw ko latta nga napan iti kwarto na gaputi pan nakairikep. Tiri daw ti kwarto, Manong Robert. Awan tinaaramidan mi. Ore ni nanang ket kayat na kumamit ti agpakaasingem ammo na latan. Nga sigurado asupalpalen ti amami. Wen kabsat. Awan ti makaduprak iti anyaman na balikas ni tatang. No anya ti pangiding na masapul matungpal. Iti rabii adda kami iti ruar ti balay. Iti pan nakaduwag ti balay. Idinto nga ti amami ket napansa iti pagtenganda. Mabalin niya, mapan namanin kasarita ti amakin ti inana. Maasyanak king kaayda anak ko. Ngayon ti babaling ko. Saan mo na panunutin ti kasangay mo? Nakurapay tayo anak. Sunga. Saan ko kumanyag daw iti anyaman? Kinunana kinimanang. Dati-dati met nga. Ang dati mararamin nga basit nga panagsasangurin at datayo laing magdagkasangay ka na kami. Pansit, bread, no saan? Umuraga ni tatang iti karne ket maluto nga pagsasangwan tayo. Pangrabi iti kadwan na nga panagselebrar tayo. Nga maapay nga kastoy metten di sitwasyon tayo. Apay nga nakaungungit metten ni tatang. Makalulwa ti kabsat ko nga ni manang Aida. Di tamanen kabsat nga jak ammo no anya ti balikas ko karigiti doa. Mas asyanak kadakwada. Ngem uray siyak. Sa anak nga mailaksid nga pagungungtan ti amami, Manong Robert. Kabigatan na, Manong Robert. Agarup alas 5:30 di parbangon.
Deta ngamin ti kaadwan nga riing wenno kaadda ni nanang iti kusina. Tapno agkape. Riingen na kami met nukwan tapno ti kasta rumwar kamin. Wenno agtrabaho kami. E dinto nga ti amami ket nabayagen na nakapanaw nga napan iti kataltalunan. Nabuakak iti dak. Wenno kwarto nga ayan ko idi agringgor ni nanang. Lenon, umay ka man anak ko. Kinunana. Napaudin muara iti kwarto nga ayan ko ket adda ni nanang iti sango ti kwarto ni Manang Aida. Aapay nang. Pimanaw metten ti kabsat mo anak ko. Deti ti surat na. Adami timbati na nga surat nga kasmet hindi agpanaw ni Manong mo nga Dennis. Agsangsangiten ni nanang. Binasak ti surat ket kastoy ti linaon na. Nanang, deti nga tan nga aldaw ti kasangay ko. Ti kadilidayan para kanyak. Deti nga tan nga aldaw ti panakayanak ko. Nga mariknak ti kadagsen ti barukong ko. Gaputa mo da umadayo ak kada kayo. Umadayo ak kada kayo kang runaan na keng kananang. Tapnon ti kasta, maliklikak ti saan ko nga kaya ugali ni tatang. Didak to sa pulen. Ta talaga nga didak masapulan. Ngemikarik, agsubli akto di din nayo. Ket sapay tayo di pa nagsublik maawat nakto ni tatang. Ket sapay tayo nagbalbaliw ito ni tatang. Patpatgin ka unay nanang. Ito anak mo, Aida. Data tilinaon ti ababa nga surat ni Manang Aida, Manong Robert. Jak mapanawan ni nanang iti balay iti daydi agundaway kabsat ko. Ngamin na palaus ti sang sangit na. When dakdakamaten na tinagan ni Manang Aida. Aida anak ko. Sa dimnon ti ayan mo. Agsubli ka kumaanak ko. Babae ti kinatao. Madanagan na kiti papanaw mo. Data ti isang sangit na kabsat ko. Madamdama pa'y simmangaten uno simmangpet ni tatang. Tapno umay mamigat. Nakita ni tatang ti sitwasyon mi ken ni nanang. Nangig ni tatang digiti ibalbalikas ni nanang. Ti panangaw-awag na itinagan ni Manang Aida. Ti kakaisunang kakabsat mi ken anak na babae. Manong Robert. Imbes nga maasyan ti demonyo nga amak. Saan? Saan kabsat gaputa kastoy digiti balikas na kininana? Apay, di ka pa'y ayan narwam nga mapampanawan? Imo na ti anak mo alalaki nga ni Dennis. Simmaruno ti simmang kasalbag nga anak mo nga Aida. Aldaw pa'y ti kasangay na ita. Di ka pinarwam. Nasisiat ka di da pumanaw data. Di pa'y isuda nga. Pakpakanenta. Duwata laeng timangan. Iti maapit wenno masapulak. Bastante wenno aglablabunado ta. So nga, si Kalenon, numapanunot mo met ti agpanaw. Dalawa ti ridaw. Pumanaw ka. Itata, adda akpay nga pagpakadaam. No kayat mo ti pumanaw ka. No tuladem di dua kakabsat ko, wenno dua kakabsat mo, nga kasti naramid di dua kakabsat ko. Aramid meten. Tapno, awanin ti adupay nga sao-sao. Agpanaw kayo ni suti kayatyo.
Nagmalmalem nga awan ti sinsao wenno nakalidliday ti uneg ti balay. Gubway ti papanaw ni Manang Aida, Manong Robert. Nagmalmalem nga agluluan ni Nanang. Masasya na ko na yan iti inak. Wen kabsat ko. Madudug ti riknak nga makakitkita iti pa naglidliday ti inak gabi di papanaw ti kabsat ko. Nge magar-ari ti rurudken pungtot iti kaunggak. Gapoy ti aramiden kada kami ti amak. Nge man niya ti aramidek. Dangrak ka di ti amak, Manong Robert. Pagsawak ka di ti amak nga amok na jak kabalinan ken sigurado lakit no nga this one when dudusain nak. Kasla kayarigan ti sakit nga jak mairwar. Ti adda ti kaungan ti riknak iti daydi agundaway ang makakitkita ken ni Nanang. Agingga nga inasitgak. Nanang, saan ka unay nga agladladingit? Amangan ta, adda ti mapataod na sakit no. Kas nang agladladingit ka. Awan ti mabalinta. Awan ti mabalinta, Nanang. Kinunak. Tinangadnak ti inak ket dito'y nga makitak ti lumablabbaga amatana. Manartaraigid digit iluana. Malunag tirik na ka makakita iti babae nga nangyanak kanya. Nga kastauna yun tiliday ken panagsangsangit na Manong Robert. Nagtimek ket kastoy ti balikas na. Leno nanak ko. Pumanaw kanto ka dimet. Panawan nakto ka dimet, Lenon. Kinunana. Inarakop ko ti inak ket kastoy ti balikas ko. Saan? Saan, Nanang? Kadwanak to anyaman ti mapaspasamak. Kadwanak Nanang kung agkarkararag tasapay ko ma. Tagbalbaliwen ti amak. Iti may sa amalem, Manong Robert. Agarup alas 2 nga tayo di malem. Napudot ti init. Nga maitamay ti kudil. Ngamadda kami ni ti kataltalunan tapno agmula kami ti mais. Kas ti dati nga takder ti amak, masapul at tumulong kami ken ni Nanang. Tay supay ti panangdan, karido may agmula iti mais. Gapu siguro iti napalalo apudot ket medyo maulawak. Nagkamali ak kabsat ko iti urit nga inak minulaan. Gaputan na dublek timunan nga namulaan. Nakita ni tatang deta ket dardaras nga imasidig kanya. Dito'y kabsat nga pinanilbaag na tibukot ko ket urek la na patikleb. Ket naibileng ti binhi ti mais. Iti daga nga pagmulmulaak. Talaga nga sika ket torpe kay. Di ba yan mo nga namulaan detan? Ti abay na kumatina pa na magago. Balikas na kanyak. Kabsat ko kayat ko idi ti sumungbat. Ngem gapu ti panakaipataklib ko nga nakasangoy ti daga. Ininot ko ti bimangon ket jakon simungbat. Pinidot ko digiti na iwara iwi abukel. Iti naarado a pagmulaan. Immasideg ni Nanang ket kinunana. Saan mo kumamit adangran ti anak mo, Daniel? Kakaasikam lang arude na tumultulong king kay ti kataltalunan ngem dangran na kami pailaeng. Kinunana. Ditoy nga adadda nga imisangar ni tatang ket may isa kami tanak ti salbag ka torpe. Linayatan na ni Nanang bulon na idi natungpaen. Inalistuak ti timmakder kabsat ket nagpatinga kiti nagbetan ti amak ken ti inak. Ket siyak manen ti nagdiswan ti dakulap ni tatang
nga ureak lang na iparusisi ket balbali nga na iwara iwi. Tibukel ti mais wenno dagiti tibukel ti mais nga inumong ko kining kargak iti pagpupugak. Wenno pagkargaak kadagiti imulak ka. Balbaliw a pinidot ko digiti bukel, keting kargak manen, iti pakay kargaan na. Napanak iti pungto nga agar arubos digiti luak. Ket inrugik ti urit. Ti urit nga pakaipanan digiti bukel, tapno maimula. Bayat nga irigrig ko digiti bukel, Manong Robert. Gumidgiddan met ti panagtinag digiti luak. Asidigan niya agsabat kami kaninanang, edi pa nagmulam iti mais. Edi nadalupo ti inak, Manong Robert. Napaidda detoy ket inasitgak. Nanang, apay, anya ti mapaspasamak ken ka. Kinunak nga ditoy nga sinakroy ko ti ulo na, ngemjak maibagkat. Nanang, apay, nagdanag samit laing ti ama ket imay na sinakroy ti inak. Inyawid mi iti balay mi. Pinainom ko iti danom. Ket di maungaran. Agsangsangit detoy. Agsangsangit kabsat nga kaslagam amangaw. Ngem ti balbalikas na ket tinagan digiti dua a kakabsat ko. Ani Manong Dennis ken ni Manang Aida. Papagayam sante nga may lepas, ngay basa diti surat ni pagayam tayo Lennon. Anya ti pagbanagan ti pamilyada. Makaanos to ka din ni Lennon? Wenno. Tuladin ng tumit ti inaramid da Dennis ken ni Aida kakabsat na. Nga pumanaw iti sidong dagiti naganak ken ko ana. Masungbatan dito nga saludsud babaen iti panagdingegyo iti agtultuloy panangibasa tayo iti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Lennon. Dati nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz kinaduak ni Maki Paulino Agustin iti technical control. Ibati min tinatalinay nga malem ti Lunes tayo amin sa apada iti deto yung Agosto 1, 2022. Agyaman kam tingkay panagbuyak ken panagdingeg. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.